Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le ministre en charge de l'enseignement supérieur, professeur Adjima Thiombiano, a indiqué au cours d'une conférence de presse hier que les institutions d'enseignement supérieur et de recherche ont rattrapé la plupart des retards académiques. Et ce, grâce aux 2 mois de vacances du 1er août au 30 septembre 2024. Au total, 61 filières, soit 38,36% des filières concernées, ont pu être normalisées. Le professeur Adjima Thiombiano a également fait savoir que plus de 81% des 321 filières sont désormais normalisées. Cependant, il a regretté que 60 filières accusent encore un retard. Le Conseil supérieur de la communication, CSC, sollicite la Haute autorité de la communication, HAC, du Mali, dans un communiqué en date d'hier, pour qu'elle prenne des mesures à l'encontre de la chaîne de télévision Joliba TV News. Cette requête fait suite à des déclarations considérées comme gravissimes émises lors de l'émission Rendez-vous des idées diffusée le 10 novembre dernier. Lors de cette émission, un invité a tenu des propos qui accusent les autorités burkinabées en insinuant que l'instabilité du Burkina Faso serait en partie orchestrée de l'intérieur en lien avec un prétendu projet de déstabilisation. Ces propos sont jugés offensants et diffamatoires, visant à discréditer le gouvernement burkinabé et à semer la discorde. Par conséquent, le CSC appelle la HAC à intervenir afin de réguler ou de sanctionner ce type de contenu jugé nuisible pour les relations entre les deux pays et pour la stabilité dans la région. Le ministère de l'Agriculture, des Ressources animales et halieutiques a publié un communiqué hier avoir constaté depuis quelques semaines que des individus mal intentionnés commettent des actes de vandalisme. Ces actes visent les cages flottantes de Bagré destinées à la production de poissons. Ces cages font partie de l'offensive agro-pastorale et halieutique 2023-2025. Le ministère met en garde les auteurs de ces actes. Le ministre de ces actes et il prévient qu'une personne reconnue coupable sera considérée comme terroriste. Cette personne sera traitée selon les lois contre le crime qui visent la marche de la nation. Il invite donc les populations à dénoncer sans hésitation ces actes criminels. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. L'info continue sur Savane TV. Au revoir. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. D pʋʋsdɛ fãa ne yibeoogo la d pʋʋsdɩ barka yaa yãk sõng n sɛ Savane Télévision la y geta tɩ yaa d kɩba koɛɛsã ne moor wakat la woto pipi tõnd na n wĩneg lame tɩ ministr la ninga sẽn geta karen-bi-bɛda kaorengã yelle sẽn yaa professeur Adjima Thiombiano bãmb kell n kõ koɛɛ wotone sẽn tũ neb sẽn paam sɛka ne kɩba kɩtbã zaam n daara wotone dẽ la b yeelame tɩ b sã n na n lik n gese karen-bi-bɛda karengã sẽn da karemde tɩ pa kẽn taoor sõmba yẽ soabã a kolga weoogo yaa rẽ tɩ wĩnge tɩ sẽn tũ ne vʋʋsmã b sẽn boond tɩ vacances kiisã yiibã b rɩka lame n tʋme n zoe n gɩble wakata sẽn loogã a yɩɩ sabab woto tɩ karengã wil sẽn ta bãmb pisoob la a yembr wotone lebg n tõog n yaasa wɩla wotone n tʋʋd na kẽndra wa sẽn zems to-to n kɩte karen-bi-kãensã pa leb n be poorẽ b kẽnga taoor mosã dɩl ya wotone tɩ b zẽ koɛɛga la b wĩnegd n bala tɩ kẽer yẽ sẽn ta bãmb pisoob karengã wil sẽn ta pisoobe n ket tɩ sẽn nan be na-bãasem pʋgẽ la bãmb me ket n be tʋʋm pʋgẽ b pãng sẽn tõe tɛka wakat kãngã tɩ Burkina Faso tʋʋm no-kãseng ninga sẽn geta kɩba yaa sẽegd yelle tɩ boond nasar tɩ Conseil supérieur de la communication kʋʋ-koɛɛg n boond tɩ CSC wã rãmba. Bãmb kota Mali tʋʋm no-kãsg ninga sẽn geta kiba yaa yell wotone wã tɩ b sulg n gese. Yaa zaam la b kokoɛɛgã n wilg tɩ b sulg n gese. Bala Mali tẽngã télévision yembr b sẽn boond tɩ Joliba TV News rãmba, b reega neba tɩ b sõs neba émission yembr pʋgã b sẽn boond tɩ Rendez-vous des idées, yɩ novembre kiuugã rasem piis n loogã la wa n tʋm kame tɩ b sõsdbã neb n wa n yiis koees be wotone tɩ yaa koeese b sẽn wilgd t'a yaa rõdg buudu n dogd Burkina Faso tẽngã zãadbã. Yaa neba sẽn kell n yaan Burkina Faso yella woto neb no-goamã la manesem pʋgẽ wotone. Dɩl b wilgame t'a yaa rõdg buudu la b leb n yeele tɩ b manesmã yaa wa tẽngã ka gãe laafɩ Burkina Faso wã a pʋsʋka fãa yaa yelle sẽn yit tẽngã meng nenga. B wilgame tɩ b goamã pa lebd bɩ yaa bũmbu sẽn tõe n sãame ãdem-biig ne a toa. Yaa rẽ tɩ bãmb kote Mali tẽngã wotone tʋʋm no-kãseng ninga sẽn geta kɩba yaa sɛɛgr yell beene wã, Haute Autorité de la Communication wã ra tɩ wilg tɩ tʋʋm no-kãng taoor dãmba tɩ b sulg n gese n mao tɩ neb nins sẽn zĩnd b be wã wotone la b mao tɩ b sẽn tõe n tik neng ninga tɩ tõnd tõog tɩ sɩbgre wall b tõog tɩ sɩd la vẽenem zĩnd yellã pʋgẽ bɩ b maan boto n tõog n kell n gad neere tẽmsã yiibã zoodo la b tʋmd n tara ne taaba sã n pa rẽ gom-kãngã a namsa Burkina Faso rãmba. Sẽn na n baase yaa ministɛr la ninga sẽn kell n gete kooba yelle la b leb n gete rũmsã la koom n bũn-vʋɩɩsã yelle. Yaa bãmba n yiis koɛɛ wotone, yaa mooneg koɛɛgã yẽsaba me yaa zaam n daara woto. B yeelame tɩ sẽn zems rasem saare bãmb toor n gesame tɩ neb n yãk yam n tʋmd sẽn pa sakr woto. B yeelame tɩ yaa bagre koomẽ wã bãmb sẽn lagm n ning teed wotone tɩ yaa na guul zĩma t'a nas Burkina Faso tẽn-tõrã la neb yãk b yam wotone n tɩ get teedã sʋk wotone n baasd teedo baas kãensã me sãamda teedã la a kell n hal k tʋʋm ninsã b sẽn sigl wotone tɩ fãa yaa na tẽb n yi Burkina Faso manegr wɛɛngẽ wã. Yaa rẽ tɩ b kell n wilg b koɛɛgã pʋgẽ tɩ b na n yʋka b nis neer wotone la ned wa ned b sẽn wa n gada nug laag n yel-kãngã pʋgẽ b rɩkda soaba n maka tʋʋm wẽngã wotone ne terrorisme tʋʋma la yẽ soaba me a na n leoka wa terrorisme lekr ninga wã. Bala yaa ned sẽn dat n gɩdge Burkina Faso kẽng taoorã, Burkina Faso sẽn maoode n na n tõog n tẽb n yɩ a mengẽ rɩtl wɛɛngẽ la sẽn pa rẽ wɛɛngẽ wã. Y barkam sãn beese kɩba kãensã n da be nus n rũnã yibeoogã wakat sẽn wat wẽnd sãn sak d lebd n paama taaba.